Grace Nursing Home, Zion Veng, Ngathal Road. Kou Zion Veng ka hi ua. Kou a dia chu nai nai. Pha pha tuam maw. Pai zual zual theih emergency deuh khong neih chiang a leh. A lut leh lun mahmah hi. A mun ah pharmacy om ngal a. Ya, ya. Pharmacy om ngal. Ya, ya, kiansak dite, min list khong, share khong te. Kou leh ka nau Kimkim. Ya, ya, Kimkim kha zani tak a lua lua in chin. Huaiziak a kiansak dek. Doctor pang tung nai lou, huai ngak maw. Ya leh mi tam simin ngak uh maw. Ya, ya. Ka nau te mah hi, ya leh. Nurse nu Sangpui. Fel a fel maw. Hiai lam a teng zoh chiang a kha, hiai lam a a sum piak di. Chih dan hi hou hou chu hi hi leh a thei nailou khong i om khak leh maw. A sum piak zoh chiang a kha doctor pa va ngak di hi mai. Ai, a etsakna lam ah. Huai ma share teh ding. Tama. A kap zomah lai. KG bangzah pha? 8.1. Doctor pa, hiai lam ah va ngak di. Doctor pa room hiai. Mang tung nailou. Huaiziak a kou hiai ngak ding. Hiai a nung lam ah, kizen mahmah maw. Zunbuk khong bang leh om in chin. Washing machine. Ya, ya, tunglam teng kha. Damloute omna. Hi, nau nei khong, ahihkeileh a tuamtuam. Private a himahleh kiningching mahmah maw, a vanzat khong leh. Nuam a nuam ahi, hiai mun ah. Damlou te a dia. Damlou sapsap a dia. District Hospital khong sang a thoveng zaw maw. Kiansak ding ngak te a dia chimthawina dia. TV khong bang leh om maw. Mi pailou hi maithei, tua chu ki on lou. Dak 2 ging tou dek hi ve. Hiai mun a kha operation tonsil chih khong ahihkeileh tuamtuam khong leh hi un chin. Kia kizen ahi. Chih khong kon vlog theih sun ahi dia. Doctor pa hong tung mengmeng leh. Chih leh hong tung chet ta bang a. Kipahhuai mahmah e. Kietsak kipan ta. Assistant in mi sam ta. Number one pen om nai lou hia, om hia. Na va lut in, na zoh chiang a, next by next. Zan hi kou chu number 6 na ka hi ua. Doctor ngak sung a lei check up kap mai. Viewers ten a dam pah nang in na thumpih uh. No. Tamar kha no nungak hia. Dam pah nang in na thumpih un lan. Please share, subscribe and like. Nurse te khong ni fel mahmah e, vit vit mai. Hong pai ula chu. Namtui vit vit mai. Grace Nursing Home with care. Ma. Kap kap mai. Kou lut ta ding. Tamar Niamlalkim. Ki en. Dam pah di, dam pah di. Tum, tum mai. Na ko la kam tum. Noi tet na. Noi tet lo a. Noi tet. Zou ta. Ka damdawi en di. Ta kha. Doctor in gelhsak damdawi te. Lady. ORS mo da ta kai ding o. Ko nei lo o. ORS chih chu bang. Dong ak te le fel petmah. Chet chet mai. Oh, le kou le kipak. Kon le ta mo le. 60 mo kon le. Kha ORS. Ngai kong lak khong a lem mai lou dia maw. Gari lo la ke deng mo. Ko kan kan mo. Ni chen thai di. Parking nang le. Oh, ngai. Ngai lam le park thei. Ngai lam le park thei. Wai, a neu thei maw. Yang gari kon la khe dia. Ken sak zou. Tua chu inn lam a pai ding. Hiai kha Ngathal Han Mual. Zion Veng maw. Zion Veng, veng nuam mahmah khat ahi chih mipite zakin kon puang khemkhem deh. dawn hiam le. Inn tung ta.